Жас талапкер, сіздерді 20 жылдық тарихы бар Сырдария университеті 2018-2019 оқу жылына бакалавриаттың 32, магистратураның 9 және университет жанындағы Жетісай Көпсалалы колледжінің 8 мамандығы бойынша оқуға шақырады. Университет бүгінгі таңда сапа менеджменті жүйесі бойынша Түрік стандарттар институтының сертификацияларына ие. Білім беру сапасын қамтамасыздандыру Тәуелсіз Қазақстандық агенттігінің институционалды және мамандандырылған аккредитінен табысты өткен бірегей оқу орны. Гуманитарлық білім, жаратылыстану, математика және экономика, өнер, дене тәрбиесі және спорт факультеттерінде 200-ден астам профессор оқытушы мамандар даярлауда заман талабына сай қызмет жасауда. Университеттің материалдық-техникалық базасы жаһандық даму үдерісінің талабына сай жыл сайын жаңғырып отырады. Университеттің инновациялық ғылыми зерттеу орталығы, жаратылыстану мамандықтары бойынша студенттердің зертханалық жұмыстарын, курстық және дипломдық жобаларын, профессор-оқытушылық құрамы мен магистранттардың ғылыми зерттеу жұмыстарын іске асыруға мол мүмкіндік береді. Мырзашөл өңірінің тарихынан сыр шертетін құнды жәдігерлерді жинақтаған университет мұражайы 2016 жылы оңтүстік Қазақстан облысының туристік маршрутына енген. Жетісайдың нұрғисасы атанған композитор, профессор Бөрі Иса жетекшілік ететін Жетісай сазы ұлтаспаптар оркестрі, хоры оқу орнының ғана емес ауданның да мақтанышы. Білім алушылардың сабақтан тыс уақытын тиімді ұйымдастыру мақсатында қоғамдық басқосулар, спорттық жарыстар, мәдени-танымдық іс-шаралар мен атаулы мерекелер жастардың қатысуымен дәстүрлі түрде өткізіледі. 2017 жылға республикалық жоғарғы лиганың чемпионы Сырдария құрамасының жайдарманшылары кейінгі буынға үлгі өнеге. 350 мыңға жуық кітап қоры бар университет кітапханасы студенттердің сапалы білім алуына үздіксіз қызмет етіп, интернет ресурстарын пайдалануда ақпараттарға еркін және шексіз енуді қамтамасыз етеді. Академиялық ұтқырлық бойынша Қазақстан, Ресей, Тәжікстан, Өзбекстан, Қырғыз Республикасы, Түркия және алыс шетелдердің алдыңғы қатарлы жоғары оқу орындарында білім алуға студенттерге қолайлы мүмкіндіктер қарастырылған. 320 орындық студенттер үйінде білім алушыларға барлық қолайлы жағдайлар жасалған. Сырдария университетімен бірге жарқын болашаққа жол ашыңыз. Біздің мекенжайымыз Жетісай қаласы Мұхтар Әуезов көшесі 11-ші үй. Байланыс телефоны 8-72-534-6-34-98. Толық ақпарат www.sirdaria.kz сайтында.